Nasehatin apa? Apa kek? Nasehatin apa kek? Nasehatin apa? Udah tahu Ustaz udah. Kita nasehatin apa? Kan apa kayak gitu yang enak gitu. Kagak bisa apa-apa kita. Jamal kan pesen-pesennya masih saya simpen banyak mal. Pesen apa? Iya. Kagak ada udah. Iya. Ya kudu ada yang dipesen ini kan mau Jumat berkah gitu ya. Ya, yang pesen kita lebih banyak dekat sama Allah. Iya, lebih banyak dekat sama Allah, biar sabar kan. Iya. Gitu. Iya maksudnya ya kita dunia boleh, tapi jangan lupa ke akhirat lebih banyakin. Itu perjalanan kita. Waktunya. Iya, kalau bisa. Istilahnya dalam arti kita ya kan semua kita sendiri yang bisa ngatur. Iya, dan kita diatur sama waktu. Kita yang harus ngatur waktu gitu. Gitu, apa gitu. Itu yang lebih abdol gitu, emang lebih bagus. Di sholat, istilahnya di sholat terus kalau bisa kita mau zikir harus kembali wudhu dulu, kayak sholawat gitu ya. Mau abdol, masih sunat tapi bagus. Gitu aja. Iya gitu aja ya, kita malu jadinya. Mau ya enggak lah. Itu aja istilahnya dalam arti harus banyak anu aja, lebih dapet lagi dah. Iya, lebih ngilu lagi kita umur udah makin lama ya kan. Iya. Iya, lihat kehidupan udah begini udah. Iya. Ngilu apa semua ngilu? Iya. Ngilu apa ngilu? Takut, takut dalam arti ngilu itu mau apa-apa kita merasa diri kita, aduh, itu ngilu banget kayaknya deh gue mau gitu. Ngilu ya. Iya, ngilu, Ngeri. ngeri, gitu. Ngeri dah, ngilu itu ngeri. Gitu. Ini mah lagi anu aja. Iya lah. Iya, istilahnya lagi obrolan kita sama kosong aja ya. Kadang-kadang hal sederhana yang kita kadang-kadang lupa, justru itu yang kita cari kadang-kadang. Ya kan, orang lepas ngomong begini gitu sama kita, padahal itu yang kita cari. Itu makanya kalau kita ngomong tentang kebaikan jangan dibarutin. Iya benar Gitu. emang. Nah sekarang lebih dekat aja lah, selalu lebih sering ingat. Itu kan Iya. hal yang paling mendasar, Mal. Cuman kadang-kadang Iya. kita kan Iya. suka lalai. Suka lalai. Suka lalai, iya. Iya. Enak aja ngerjain dunia, tapi dengan kalau kata Jamal sering deket sama yang kuasa, ya mudah-mudahan. Nah, iya ya kata Jamal malam lebih dapat lagi sama yang puasa gitu Mal. Ya, kita kadang-kadang kalau lagi sholat nih ya, itu kayaknya ngebayang dalam arti itu seksa kubur tuh yang pertama itu paling bahaya, iya paling mengerikan. Pandangan kita nih di sejadah. Iya. Itu perasaan seksa kubur tuh. Pandangan kita yang ngeri. Sebaik subuh tuh kita jamaah kan di musola. Ya Allah. Itu paling dahsyat seksa kubur. Seksa kubur tuh paling dekat sama kita ya. Iya. Itu habis kita hidup begini besok udah kita masuk kuburan. Apa yang kita hadepin itu ya? Iya. Udah dah tuh. Tanya di situ. Semuanya ada udah kayak TV. Kita ngeliat TV kelakuan kita. Iya. Makanya lebih bahaya, lebih ini. Makanya kita udah istighfar aja dah. Kamu ditanya semua, misalnya badan kita ditanya buat apa, kita kemana, tangan kita, kaki kita buat kemana, jalannya kita, masalah. Iya. Iya, itu. Iya ya? Iya dalam arti, ya alhamdulillah maksudnya dalam kita biar lebih dekat lagi. Sama Allah istilahnya. Kalau ini besok Jumat, wah itu cakep dah. Banyak dah. Iya. Tapi emang kalau kita mau minta apa aja, itu Asal. Asar. Kita berdoa, kita minta dikabulin, insya Allah hajat kita. Asar ya, waktu Asar, itu asar. Waktu asar itu udah paling mujarab banget, dikabulin permintaan kita mau apa aja. Iya. Permintaan yang paling utama sekarang apa, Bu? Ya kita Yang permintaan yang paling penting gimana? Di diri kita, di diri kita, kita pribadi aja nih ya, pribadi tadi Jamal gitu. Kita minta dipanjangkan umurnya, diberikan kesehatannya, lebih didekatkan lagi untuk ibadah, dikasih rezeki yang halal. Terlibat. Iya, itu. Mubarak. Lebih ini lagi bisa gitu. Jadi kita minta udah, iya mau, tapi kita sih insya Allah kita yakin. Iya. Apa yang kalau Jamal pribadi sih yakin kan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang ya. Dalam arti kalau sebanyak ini dosa kita, Allah masih mengampuni dosa kita, tapi kita tobat yang benar-benar, emang tobat nasuha yang benar-benar gitu. Ini yakin banget, maksudnya dalam arti kita tobat jangan ulangi lagi kesalahannya gitu. Dan udah gitu jangan kita temenin lagi tuh orang-orang yang nggak benar, kita tinggalin gitu. Iya, itu dah. Bakar jembatan. Yakin banget. Kita percaya nih, kebaikan kecil apapun itu ada hitungannya. Iya, yakin banget. Misalnya nggak usah jauh deh, kita nyiram pohon, ada hitungannya kan sudah dia itu gitu. Ini kayak Ustaz nuangin begini ya kan, belum ada hitungannya pahalanya, yakin banget. Saya mah iseng-iseng aja tadi itu bikin kopi. Ini justru iseng-isengnya ini. Suruh makan kagak mau. Kenyang. Kita waktu itu tuh yang enak banget makan ya. Kita pulang mau. Ya kita lebih banyak inilah berbagi kalau emang ada. Berbagi ya? Iya. Cuma karena buat diri kita. Iya. Kalau bisa sih, kalau bisa, mudah-mudahan insya Allah bisa sih tadi. Kalau bisa, anak yatim lah, jangan lupa. Kita di rumah juga bikin juga kotak. Anak yatim pengen baik. Kotak tani dong. Kalau kita habis nurut, ada taruh. Kayak buat yang khusus anak yatim. Nanti Kotak pas khusus lah. Hah? Kotak khusus lah. Khusus. Jadi ntar pas udah berbalan anak yatim, kita ketebok, dapatnya berapa, kita kasih anak yatim berapa orang, kasih lah. Gitu. Tanyanya kurang atau gimana, ntar kita tambah. Tapi yang bagi lah begitu kita ikutin. Iya. Itu. Nah yang bikin kotak diambil. Nah, ini udah punya kotak ini, Bang. Hah? Hah? Itu gimana ini? Ada. Oh, ini udah ada gemboknya lagi. Ada gemboknya. Hah? Ada duitnya. Hah? Ada duitnya. Iya. Oke, kembalian kembalian. Iya, nggak usah. Kan enak apa? Udah ya. Iya. Jadi kepake dah nih. Pakai. Kan masih banyak yatim tinggal buka lah. Masya Allah. Ini gitu ya. Iya. Masa Encam aja begini juga. Iya. Iya, Encam udah lama dia. Terusin kotak yatim ya. Iya, di rumah. Cakep ini. Udah 300 apa ya kan? Berapa kayak? Jadi kalau kita mah anak bini semua masukin. Iya. Ada anaknya, ya abang mau naruh ya? Naruh dah. Mau 2.000 kayak 1.000. Ntar bini naruh, ceng kayak terbang, terserah. Ntar udah waktunya satu bulan ngecatin, baru kita gembok. Iya. Yang gemboknya ah. Iya. Yang kecil. Pasang. Iya, itu kan aman kita nanti di sana. Iya, apa lagi kita? Maksudnya ada rezeki kita sisihin sedikit. Oh, iya. Kita mau naruh di dalam aja. Samping TV masukin. Kalau karena pulang panggilan nih, masukin buat ini. Iya. Nah, aja itu. Itu jangan sepanjang-panjang kita masuk-masukin aja, tapi nggak ada bicara kita. Ada niat kita ya. Ada niat kita, itu. Kalau berarti kan dimasukin bisa dapat saya dulu, itu niatin masukin baru. Itu. Lama itu bagi kalau pakai hati, ada waktu 5 juta, 6 juta, sampai Pondok Pinang dibagi. Masya Allah. Iya, jajan udah nenek-nenek maksudnya ya. Gitu. Nah, ini kita deh, nah nih. Kalau jenazah masih muda nggak boleh kan? Ya, kalau jenazah masih muda, ya maksudnya kalau bisa sih ya, nenek. Kalau jenazah masih muda takutnya pikiran dia beda. Oh, gitu. Iya. Gitu. Paling ngasih jam malah gantung ya.